Lajeba oywe, koni dano cako ni eni dong kare me cam, ci gipo ginongo ni kiyero ngate mo mapat ata. Angeyo ni bwora obedo tye ki ayela dong bene ocakkeo obedo tye ma gilwongo ni intimidation ki harassment. Ki lok ngur ngur-ne tye ni wa lucungu mukene gitye ka temo me wilogi-o, ento bene jwi timme ki waco lok goba bene obedo tye. Ki gin mukene ma dano pe ngeyo en aye tye luring ayela mukene ma mito donyo calo Lawota bene awinyo lok calo pa the former honourable member me parliament me Aruu ma la onongo en la FDC. Jo mukene dano calo honourable Odonga Otoo awinyo lokke bene laworo. Mogo ipenye keni keni man dok ocako bino nining ka lok ka kenyo pien meno walwongo ni asylum seekers. Kombeddi en opoto gine ko kwiyo ko otero lok i koti apil oloyo ko myero ocul million 400. Cucok, 300 nyo 400. Dong ka pe ojingo kome kenyo wek enyut ki movement ni en dong egwar, ci bene gin yam en otimo i kom nokke kibicako timo i kome, omyero ocul. Co man oguro kome kenyo kun wan wangeyo atir ngo ma nyene nyen oloko i kom Olanya ni weng. Ci meno mere mege, aya kodi jone eno gubedo dwong ma gibuyenyo yo mo wek nyo president onyo lu movement guneni ni en tye gine kun nongo ki en bene kwede pe la movement bene pe mito gin enoni. Kakare, Zero, atamo ni mono omyero wamedde ki ngo ma nongo tye i wi meja me weko pe odongagi-ni odonga peke kany ba man lega. Kome peke kany. So, wanen kit ma lok me omoro kit ma nongo tye kwede. Atye ni asylum seekers mukene tye ka bino. Ci an gire amiyo examples ma ye bene icito wa gine gin mo keken pe ipar lapala ring. Iwinyo? Pien angeyo ni I can, I, gin aromo keto ki ki kore, kore en asylum seeker, li eni tye ka timo bribery, eni tye ka timo intimidation ki gin. Aromo waco ne gire. Pien angeyo gin atimo i election. Ki dong, me acel ma atye ka tito man ki jo moro, pien an pe aromo bolo kwir kunu i omoro, ene ni, lyelli Olanya, en man gine Jacob Olanya, oweko bur matut ma an ki i nenona, aneno wai lucung abicel-li weng, Pe ngat mo bubongo exactly. Me acel, Olanya obedo MP me Omoro. That is clear. Eno giromo pongo bur ne eno. Ento ngat ma gibiyero i Omoro pe dong obedo NRM Vice Chairman i Northern Uganda nen ni calo. Ngat ma giyero i Omoro pe obedo Speaker me Parliament nen ni calo. Ngat ma gibiyero i Omoro pe dong obedo gine i level ki jami mulanya bene timo ne. Ma nyuto ni bur mulanya oweko ni. Kobaka me ni tito ki dano keken, kare mo wabedo apenye kekenwa ni pingo minista peke i West Acholi kaka eni? Dano pe ngeyo size pa Olanya. Size pa Olanya romo minista adek nyo angwen kato bene. En oweko kono i East Acholi ka ca ineno minista tye adek ko angwen ento size pa Olanya onongo tye madit. Dong ngat ma kibiyero ni pe ngate mo bene otem bwolo ngate ni size pa ngat ma kibiyero i kin jo abicel eni obedo romo size pa Olanya. Ma eno ni gin omyero gingeo. Dong gin atye ma atye leko mere kuman niya ni, gin ma an anongo ber ene ni ngat ma gibiyero obedo MP me Omoro. Ulanya ka iwinyo lok ma atir ma nenen ladit gin owaco, Awori owaco. Ulanya nongo pe tye MP me Omoro pien position ma kicito kiketo ki Ulanya ocito oweko Ulanya dong otiyo tic a national duty. Oweko constituency dito. Dong bene lok me Omoro dong peko mo tye i Omoro myero olanya gwok owace ngat mo ki kel lok pien en macalo. Jo mukene bene waco ni mono i kare ma dong olanya peke ni en aye peko pa Omoro oyabo nen ka maleng. Pien bene. Nongo oumo oumo Omoro. Waketo man, jo Omoro guyero lamego me parliament ma la NRM ni ocet kwe ni ocet ocet i parliament ki kunu giloko en odoko cipika. Ka ce gitye i caucus moni ma dano cito ko kin mukene rwako i tura ko gicito ko Nkyankwanzi ni dong pe gimi Olanya dong pe o iye pien Olanya ki waco ni en speaker myero pe obed i caucus eno ni ento kun en tye member me parliament me Omoro ma nyuto ni kite dong ngat ma kibiyero pe obedo speaker ni olo dong Omoro obedo ki member me parliament gi i caucus ka guyero la movement ka guyero bene la gine kono la and nyo guyero la FDC, ci dong ngat ca olo dong i party ma gin guyero ngat ca dong obedo iye. Kakare Zero, amito mini dakika aryo mudongi, ento ineno wacci mono opposition romo timo gin mo? Opposition pud mono watye kwede i Acholi, kite ineno kwede macek adada. Me wek awacci me lok ada ba, iwinyo we, election aryo adek mukato angec-ci, ka kite an aneno ki Olanya pe onongo okato kwi. Ma en wek awacci. Ma nyuto ni pe itam ni Omoro dong nongo tye movement keken. Pi size pa Olanya ma tel tye speaker ki deputy speaker oweko in ibedo ka tamo, Olanya obedo ka tamo ni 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 ani NRM gwa i Omoro. An angeyo ni NRM pe gwa i Omoro. Enoni mere lok ada. Dok ka aneno i 2016 ma wan ocung-ni, kita ki meno lok ada, Olanya oruko pali keya obino ka neno ki rizalle, cural acek, kita kicelo kwede ki i nyim District Council Hall me Gulu mungweco cito Kampala ma gideclare ni en oloyo. Onyuto atir ni pe kiwac ni ani gin dong ocito. En gin omiyo NRM kome ocure kenyo ni alegi ki gum ento pe ica opposition ma i Omoro. Kakare apwoyo matek, apwoyo Ki dong lok amito acel, statement ma an amito an agiki acel keken eni ni Olanya caja ni odit dok Olanya ni otimo tic adit dok Olanya otiyo ma en pe obikwero ento aweko dano gicano lok acel ma leb Acholi waco ni Gwok pa Rwot pe doko rwot pa gwogi. Ka gimito ni gwogi oyer rwotgi, ma a ki ka Rwot bene obino obedi, mukene obino obedi. Ka gin guyer rwodigi, ento pe gitye wai ni kita dong rwot gine eno gwok a Rwot-ti dong iwek bene dong en obed rwot a gwogi automatically. Eno pe tiyo. Kakare apwoyo matek adada. Wadoki.